khom na hunwam ta mai ka zat khom ki pa hoi ka sawa ama sa pen nang ma zala hi chi hen ki pa na khom ka hi kunita hunin hunwam ta ka zat khom pe nu ta sa ki wa ding anop sana le phattuam na ding chau gelang pai khom kai sim chi ka heba hi zong le hi chi bang ka ki thua khom le ka ki mol khom na teu tum to na kala wa ki sem na ki de sa sem na ki lai nat tu na le ki ngai nat na ale sem na hi dingin nang mai hi chi bang ka ki thua khom na teu na gwal zol na pan pi na ka ngen hi ule kapat wa pat koi ma akisuliam akisubai akisuna le abuayum ke lowin abul kapata pat atop tan laki tua pi na zal te zowin nong pi na te zal a hi chi he in isu khalau ke ya nong koi te zal in zong na kom pa thu ka hong gen he tu apat na le atop na isia mai lama zong lalpa nang main hun lem tanga hi chi bang ki thua khom to zel ding ka hiu chi dal dot na to lalpa nang ma in lam en in kamaung pui to zel din zong na pan pi na ka ngen hi ule kem ka zo to ki tonin tunin khang tha khang lai te in bang lam not a hin khua a sau zo le hin khua adi a nang ma dei zong hin khua te ka hong zat to na ding wa tai san ding nung lama silum te nu sia mai lam not ding ka hong hi zel na fa lalpa nang man ngum tin la pil na lung tang te ung pien lan hi khovel siang tho lo zo sia pata ki tuam koi ngam ding khang tha nang man hol jing jinga hi chi he komin puding in song nang man sing sa chiat din song na pan pi na kong nge na hi ta sa nok sa na le de na chok hi lo a ha gaw lama lung sima chidam na to hi chi bang hun te sang khom to zel din lalpa nang man pi tain mol te zo thein bule ki phal te zala tunita huna ki tu khom na te zong lalpa nang main nuam ta mai jang khom thele aman pe thei ding ka hi sa lung jong na kom pa thu kang ge he bang kim je ki pa thu soin in lum tong pai na ding wa dam ta tung chiat thei ding le lam kal tui kal tia accident a hiai buai thei na tuam tom te la nang man tuam khenin la dam ta tung chiat a pole nang ma koi na te zal a zan hun te jong to da ma jing kho ba pa nang kai to kit chiat din som na pan pi na ngenin sil zo sia katung wa sil hoi apatuam le di nang man nang humu sa te zala ki pa thu soin kiteng teng de asisan man tabang le indak pa kalal pa Jesus Christ ni amen nuabe ati ma mau che Mon, tentang ni kayo.